Подарок. Какая красота! Вы что, замечательно. Спасибо вам большое. Спасибо. И если позволите, я сегодня хочу спеть ещё одну песню, тоже на коми языке, потому что эти песни моего детства. Там тоже код моих предков, потому что эти песни про жизнь нашу, про нашу землю, про воздух наш, про коми язык, про родную речь, которую я услышала с самого рождения. Сёмӧй бырӧй дай ас чужан му. Ой, мудзи, но сьыласяс. А пойдёмте за стол, там, сидя. Может, пойдёмте туда, за столом. Вот, щас, щас, щас. Гортысь ме пета, сод дорын вӧр. Горлӧн шуньга, висьӧр юлӧн, сёмӧй бырӧй дай ас чужан му. Вотӧса вӧрӧй чериа ю, сёмӧй бырӧй дай ас чужан му. Вотӧса вӧрӧй чериа ю. Нянь тӧра тӧвру дэльӧдӧны, мадука сынӧд кольмӧдӧ юр, сёзлатӧй дай ас чужан му. Шоныдін менам шань Коми му. Сёзлатӧй дай ас чужан му. Шоныдін менам шань Коми му. Ёна жӧ тэ, быд вылӧ гаж, ветла кӧ коркӧ, кытчӧкӧ тась. Сьӧлӧм шерӧй дай ас чужан му. Свет вылас ӧтик меддона му. Сьӧлӧм шерӧй дай ас чужан му. Свет вылас